ei ole mängit niimoodi kui Jõhkis ütleb välik sellise suurepärase töö tegida, me loodame õigustada teie ootusi. Ka meie lood on Gunnar Ratsi lood, kui te ei tea. Esimene lugu on töö nimega Forsti. Tegelikult räägib ta maailma lõpust, milleni Gunnar õnneks kahjuks õnneks ei jõudnudki. Maiale maailma lõpp oli 21.7.2012. Aga me läsime kõik selle üle ja mitte midagi ei juhtunud. Ja Gunnar õnneks näidab. Vahet ei ole. Kõik on ju sama. Ei veel kassa. We'll be right back.